Ncig tiaj mas zoo nkauj tas zog. Nrab me tas zog. Tab zoo kawg nkaus li ntawd. Noog qab ntsos ces zoo kawg nkaus li ntawd. Noog nrau. Yuav luag tsis dom duav yog. Plaub dom thiab ib xib. Thaum koj yuav los nkaus twb tsis tau puv no yom? Ntsia thaum koj yuav los koj tso saib ntawd yog tiag. Lawv tsis muaj phab li no los? Tsis muaj ne. Muaj nrhiav tsis tau ib tug li lawm. Nrhiav nyuaj tas zog thiab. Nrhiav tau tog hli no nrhiav tsis laib. Cov laus tsis tshua xav yuav lawm. Nrau leej twg tus na? Nrau lawv ib nyuag pem, los xyoo pem. Rov tos lawv tus twg tus tsis kam li, tso nrau tus loj loj nkaus, rov tos npau taws. Cov me nyuam nyuj no ces ua kub tsawv ces lawv nrhiav cov loj los rhuav tas li xwb thiab. Cov luaj ces lawv yeej tsis kam, txog tus thab tus tsis kam, tus tsis kam ces tus ho loj dua ces mas peb yuav mus ua si thiab, mus caum npua teb ua si thiab. Coj tus loj ko los saib, sim ob teg tsis rau ces tsum mus tsev. Plaub sib tshuam nyob qab ntsos yom. Thiaj cab yus tus loj los ces xav tes, yawg thiaj tsis tshua kam nrau, tsis tshua xav ces muaj ntsis thaub ces ib dig ib tuaj ib tes. Yog lawv loj mas thiaj loj dua, nyuj paub kawg thiab. Zog tsis luaj thiab, zoo nkaus li nws tus ntxhiab tus pa tuaj yeej loj dua na. Nrau cov tsis loj li ntawd nws kuj mos tsaug tsi thiab ho. Loj kiag cov nws nrau ntuj kiag. Nyuam nyuj rau hauv kawg ne. Koj yuav los tom tshav los ho los yog lawv yeej txhom los thiab? Nkauj kawg. Lawv twb muab 20 thiab. Tsis tau muab los? Lawv tuaj taj yawg Thaub tias yog lawv muab tau 20 yuav muab muag. Chawj no Thaub hais ntawd xwb. Lawv ho tuaj taij, lawv taij lawv muab pes tsawg na? Lawv muab 15 16 tej thiab xwb a. Muab kam li ntawd puas kam, Thaub tias yog kam 20 no thiaj kam pob. Tuaj tsis hais 20, lus li 2 lab puas kam. Thaub tias tsis tau kiag los 18 tuam chawj mas Thaub. Thaub, ub, xav tau 20, tsis tau los 18 los pas no tu xwb. Ib ntus xwb lawm ua cas. Nkauj kawg. Zoo thiab. Tus tsis muaj nyuj, laj laj mus nrhiav tau ib tug kom yus xav tu thiab. Nyuj yog tus nyiam tsawv yus thiaj xav pub zaub rau kuv dag thiab, thiaj xav zov noj zaub. Nrau ua kub diam thiab. Nrau yeej ua kub thiab. Ntsia tus nrau npaj tso nrau ntawd yeej ua kub thiab tiag. Nkauj nkauj tab sis cas zoo yog pheej nkaug siab zog, yog kuv lub nkuaj siab los yog ua cas li na. Lub ntseg no ntshe nkuaj siab, nkaug siab nrog puag saud. Tej tug niag yog tias lawv nrau siab siab nws tsis poob nkaug thiab tiag, ces nws pheej ua siab, rau qhov lawv hauv pliaj siab dua nws hauv pliaj ces nws pheej ua siab thiab no na. Nkauj tas zog mas noob qes tej los yeej zoo heev li mas no na. Loj no thiaj li, no mas lub caij chim tshav kub los cas thiaj mus hlauv liam puag tej no xwb. Tej tug mas noob qes kauv rau pem, tej tug noob qes kauv rau nrad. Yog thaum noob qes hlauv nws hlauv los loj kawg thiab los? Qhov muag zoo nkauj kawg os.